Morris Williams, wokalista grupy Morris Williams and the Zodiacs i wykonawca ponadczasowego przeboju Stay, odszedł w wieku 86 lat. Informacje o jego śmierci 6 sierpnia 2024 roku przekazała North Carolina Music Hall of Fame. Nie żyje Morris Williams. Morris Williams był jedną z kluczowych postaci amerykańskiej sceny. Swoją muzyczną karierę rozpoczął jeszcze w szkole średniej, zakładając grupę Royal Charms, która później przekształciła się w Morris Williams and the Zodiacs. Ich największy hit, Stay, wydany w 1960 roku, szybko zdobył pierwsze miejsce na liście Billboard Hot 100, stając się najkrótszym utworem, który kiedykolwiek znalazł się na tej liście. Myślałem, że top 10 jest duże, powiedział Williams w wywiadzie dla The Charlotte Observer w 2015 roku. Ale kiedy osiągnęliśmy pierwsze miejsce, po człowieku, byliśmy supergwiazdami, podsumował. Piosenka, trwająca zaledwie ponad 1,5 minuty, odżyła po wykorzystaniu jej w filmie Dirty Dancing po blisko 30 latach. W sercach fanów pozostanie już na zawsze pożegnanie z ikoną lat 60. Morris Williams, dzięki swojemu niezapomnianemu głosowi i talentowi kompozytorskiemu, na zawsze zapisał się w historii muzyki. Jego odejście jest wielką stratą dla fanów Morris Williams and the Zodiacs i wszystkich, którzy kochają klasyczne brzmienia lat 60.